hta rai de, grai saw ai, yak hkak gindin hkrum de, n yawm sai, sutgan su ai ten hta, mung saw ai, matsan kawsi hkrum de, grau saw ai. Dinghku hta ahkyak dik gaw hpa wa ta? Tsawra myit, tsawra myit. Kang ngang ai tsaw myit, madu up ai tsaw myit, kasi madun tsawm htap ai, Hkristu up ai dinghku nan rai sai. Kang ngang ai tsaw myit, madu up ai tsaw myit, kasi madun tsawm htap ai, Hkristu up ai dinghku nan rai sai. Hkristu up ai dinghku nan rai sai. Shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Karai Kasang gaw shinggyim numsha hte shinggyim lasha hpe hpan tawn da ai. Dai ni mungkan ntsa sat hkrung ai yawng hkra hpe mung Karai Kasang hpan tawn da ai rai nga ai. Ma kaji kaw na ma kaba wa ahkying aten htum hkra Karai Kasang pawt sin makawp maga ya ai. Asak laprat ladaw da aten du wa shaloi Karai Kasang gaw mayaw ai dinghku de ya ai. Dai kun dinghku hpe Karai Kasang gaw shaman ya mayu ai. Dai ni na a kun dinghku hpe mung Karai Kasang mayaw ai dinghku de tawn da ya ai gaw, Karai Kasang re. Dai majaw Karai Kasang up hkang ai kun dinghku byin tai na matu, grai ahkyak ai. Karai Kasang up hkang ai kun dinghku byin jang, tinang a kun dinghku hta nga pyaw ai, simsa ai, kabu gara ai chyeju mung hkam la lu ai. Dai majaw tinang a kun dinghku hpe Karai Kasang galoi mung up hkang ai Hkristan dinghku byin tai na matu, galoi ma Karai Kasang a ta akyu hpyi ap ga, re yang ngwi pyaw ai dinghku hpe mung, tinang lu madu la na, lu madu la lu na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai hku re. Re yang dai ni anhte Hkristan dinghku hta grai ahkyak dik ai lam langai, hpa rai ta ngu shaloi, forgiveness, hkunlut jin, mara raw ya lam mung nga ra ai hku re ai. Dinghku de sai nga sai kaw na, mara raw ya lam n nga sai nga jang, dinghku n ngwi pyaw ai, simsa lam n nga ai hku re. Mara raw ya lam nga jang, dai kun dinghku hpe Karai Kasang shaman ya ai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 6, daw kaji 14 hta, kaning rai nme law, masha ni a shut hpyit ai hpe nanhte raw kau ya myit yang gaw, nanhte a lamu na Kawa gaw nanhte a shut hpyit ai hpe mung raw kau ya na myit dai. Daw kaji 15 hta, masha ni a shut hpyit ai hpe nanhte n raw kau ya myit yang gaw, nanhte a Kawa mung nanhte a shut hpyit ai hpe n raw kau ya na myit dai, ta. Masha ni a shut hpyit ai mara hpe nang n raw kau ya jang, Karai Kasang mung na a mara hpe n raw kau ya ai, ta. Masha ni a shut hpyit ai mara hpe nanhte raw kau ya yang chyu sha, sumsing lamu na Yehowa Karai Kasang mung na a shut hpyit ai hpe raw kau ya na myit dai, nga nga ai. Ya anhte Yesu sharin ya akyu hpyi ga hta matsun nga ai. Masha ni shut hpyit ai mara hpe anhte raw kau ya zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya myit, she nga nga ai gaw n rai. Tinang shut hpyit ai mara hpe gaw, raw ya rit, nang wa shut hpyit ai mara hpe ngai n lu raw ya ai, ngu ai dai gaw, grai n hkrak kaja ai lam re ai. Ya, sara kaba langai Mika da laika hta kaning nga ta nga yang, masha wa hpe mara n lu raw ya ai wa gaw, tinang mara dat kau hkrum ai ngu hpe malap taw nga ai wa re ai. Dai wa gaw ngarai sa na ging dan ai wa re ai. Hpa majaw nga yang, mara n raw ya wa gaw, ngarai nan sa ai, nga tsun nga ai. Hpa majaw nga yang, Yesu Hkristu hpe n lu ai majaw rai nga ai. Yesu hpe n lu ai majaw, mara n lu raw ya nga nga ai. Lama na anhte Yesu hpe she mara lu raw, Yesu hpe she hkap la kamsham yang, Yesu gaw masha ni a mara hpe raw kau ya zawn, anhte mung tinang hte seng ai madu jan madu wa ma ni, htingbu htingpyen, kanu kawa ni hpe mara lu raw ya na rai nga ai, nga na, shi sang lang dan ai hku rai nga ai. Grai hkrak ai, dai ni kaja wa nan nang na masha hpe mara n lu raw ya jang gaw, nang Karai Kasang sha n jet ai, ngu hpe tsun mayu ai. Masha wa a mara hpe matsing tawn da na mung, anhte gaw hpa akyu n nga ai. Ya kun dinghku hta mung, madu jan a mara matsing tawn da, madu wa a mara matsing tawn da jang, kun dinghku hta galu kaba na lam mahkra hpe, makru daw kau ya hte bung ai, katsing htu lup kau ai hte bung ai. Dai majaw, madu jan a shut ai mara hpe anhte raw kau ya ra ai. Madu wa a shut ai mara hpe mung, anhte raw kau ya ra ai. Dai hku raw kau ya jang, anhte a baw hkam la na ta, hkam kaja wa ai, myit simsa wa ai, kun dinghku hta myit hkrum myit ra lam lu la wa ai, shaman chyeju mung lu la wa ai, ngu nna n-gun jaw mayu. Hebesu laika daw kaba 4, daw kaji 26 hta, myit kahtet timung, yubak hkum galaw myit. Nanhte myit naw kahtet bu nga yang, jan hkum shadu myit. 27 hta nat hpe mung shang shara hkum yen mu, da. Myit kahtet timung, yubak hkum galaw myit. Pawt singdawng ai rai timung, yubak hkum lawm myit, ngu na tsun ai ga rai nga. Nanhte myit naw kahtet bu nga yang, jan hkum shadu myit. Nanhte naw pawt bu nga yang, nanhte mara naw matsing bu nga yang, nanhte masha wa mara hpe naw gyit hkang bu nga yang, jan hkum shadu, nga na tsun nga ai. Ya pawt yang ya mai mat mu, nga ga rai nga. Yesu gaw nanhte ma kaji zawn, N yin la ai wa kadai mung sumsing mungdan e n ging dan ai, nga nga ai. Ma kaji ngu ai gaw, ya jang pawt, ya jang mai, ya jang pawt, ya apawk, ya bai mai rai nga. Ya nkau mi nga jang, madu jan madu wa ga law hkat ai, ga n shaga shata lam nga da yaw, shata lahkawng pyi nga ga da, num langai ngai hpe sakse hkam ai. Taw, madu jan madu wa shata lahkawng tup she ga n shaga hkat yang gaw, kun nung hku gara hku ngwi pyaw na law, kun nung hku gara hku susu nga mu nga mai na law, Karai Kasang gara hku na shaman ya na rai law, Karai Kasang n mai shaman ya ai, ya shut yang ya tawngban kau u, dai hkrang dik ai, kun nung hku wa awng dang ai tsi kaba gaw, mara raw ya lam, mara dat ya lam, shagrit shanyem ai lam re. Ndai hku na lahkawng mayan she shagrit shanyem hkat, mara raw hkat, mara dat hkat, mara n matsing ai she dinghku de yu. Dai kun hku kaja wa nan lamu ga ahtum n shut, lamu ga hkandit n shut, kaja wa Karai Kasang kaw na shaman chyeju ngwi pyaw ai Hkristan dinghku byin tai na re, ngu nna, Chyum laika hta rawng ai kaw mung mu lu nga ai. Dai ni nanhte ni mung kaja wa Karai Kasang a hkrung ai mungga hte hkawm sa u. Chyum laika hta tsun ai, nanhte a shut hpyit ai hpe Madu Yesu Hkristu wudang ntsa si hkam kaw shalawm kau ya sai da. Rai yang gaw, dai ni anhte hpe Yesu tsawra a majaw anhte hpe hkye hkrang la ngut sai mara, law la pyi Yesu raw kau ya yang, anhte a madu jan shut ai mara, anhte a madu wa shut ai mara, anhte a kashu kasha ni shut ai mara, anhte a kawa ni, anhte a kanu ni shut ai mara hpe anhte n raw kau ya yang, ngwi pyaw Hkristan dinghku n mai byin ai. Dai majaw anhte ni gaw jan n mai shadu ai da lu, nkau mi gaw madu jan madu wa ga law hkat sai, nga jang nta sha shamai mung n galaw sha sai, san seng lam n galaw sai, madu wa mung madu jan hpe pawt mi na singke zaw gra, mawdaw lu wa mawdaw zaw gra, wa shinggan de tsa sing sing hkawm mat wa, tsa lu lu hkawm mat wa, bai bye pru wa nta marum marang re, ma ni gaw myit kaji karen re, nkau mi gaw shinggan de sa hpye sa sha mat na kun, akyin sa sha mat na kun, kawng gaw sa lu mat na kun, manang hte a hkawm pyaw hkawm mat na kun, madu jan hpe dai hku ga law hkat tawn da re nga jang, dai hku nga hkawm mat, anum ni mung madu wa hte ga law hkat re nga jang, yawn masu su, hkra masu su na, sha shamai mung n galaw jaw mat, ma ni gaw myi gaw atu ne matsan yan jawng sa wa ten dun tim, yu, hka yu ga law hkat ai akyu rai nga, ma ni gaw myit kaji karen ai. Dai zawn ni na baw maka wa kashu kasha ni, galoi n kawng sa, kanu kawa hpe yu na sek dat ja ai, kanu kawa hpe n hkungga ai. Dai majaw ga li ga law hkat ai, ngu ya jang shut yang ya jang tawngban kau, tinang kaw na nan tawngban na galoi mung asin tin hkyen tawn da ra ai. Shi tawngban u ga, ngai n shut nga yang me, shi shut ai re, shi tawngban na hpe nang hkum la, shi tawngban na hpe la yang, nang galoi mung na kun dinghku, ngwi pyaw Hkristan dinghku n rai na re. Tinang n shut timung, manang wa shut timung, nang shawng tawngban u. Nang n shut timung, na madu wa she shawng shut timung, nang kaw na tawngban u. Ning wa e ngai shut ni e yaw, grai tawngban ai yaw, nye a mara hpe raw ya rit, ngu na nang tsun dat u. Shaloi na madu wa ka-un dik ai hta chyinghkyen kaw nan nga myit masin pyi zim mat na ra ai. Shi mung nang ayan na dai hku tawngban chye ai hpe yu la nna, nang hpe tawngban u na ra ai. Na madu jan she shut timung, nang n shut timung, tawngban u, nang shawng tawngban u. Tawngban jang, nang hpe Karai Kasang shaman ya na, dai kun dinghku hpe Karai Kasang shagrau shut na re. Madu jan madu wa nga lahkawng yan mara matsing tawn da sai nga jang, kun dinghku hta n awng dang ai, kun dinghku hta lu la nan ai shaman chyeju n lu la kau dat ai, ju tawn ai mu mat mat, le tawn ai mu hkat mat nga baw, hpa lungseng hpaga ka yang mung n awng dang, hpa aja bungli galaw yang mung n awng dang, hpa hpun hpaga ka yang mung masa n sa, ja gumhpraw shang ai lam hta mung chyeju grai hkun lut wa, hpa majaw nga yang, madu jan madu wa mara n raw hkat ai majaw rai nga. Madu jan madu wa na mara n raw hkat jang, dai kun dinghku hta gyit hkang da ai, kun dinghku gyit hkang dan da ai masin salum hta Karai Kasang bungli n gam galaw ai. Ya anhte ni masha wa mara matsing hkrai matsing, matsing hkrai matsing jang, hpa baw re ai na ta ngu ai shaloi, anhte hta salum ana lu wa ai, sai jawt ana ni lu wa ai, masha wa hpe matai htang mayu ai myit ni rawng ai dai, n lu matai htang jang, grau na un wa ai, tinang a myit ana shat la re ai, mara raw ya grai ahkyak ai, forgiveness hkun lu jin ai, forgive mara raw ya ai, forgiven mara raw dat kau ya ai, ndai grai ahkyak ai yaw, galoi mung, galoi mung mara raw dat kau ya mu, galoi mung mara raw dat kau ya mu. Dinghku langai mi ngu sai kaw nna gaw, ga kachyi kachyaw gaw ga law hkat ai, shoi shi shoi sha gaw nga nga ai. Mu kaji mi hku, mu kaji bawng ban na ga law hkat ai mi rai ngai, ma a mahkan e, bawng ban na ga law hkat ai mi rai ngai, kaning re sha mi ga law hkat yang ga law hkat, tawngban nu jan hkum shadu, shana yup ra, shang wa ten du jang, ga grai ningnu akyu hpyi ga, ningwa akyu hpyi ga, ta gun dun na akyu hpyi mu, dai akyu rai n hpyi shi yang tawngban ra, ningnu e ngai shut na hpe tawngban ai yaw, ningwa e ngai shut sai ai, nang hpe grai tawngban ai yaw, ngu na, tawngban u, tawngban na Karai Kasang man de, nan lahkawng ta gun dun na akyu hpyi ai shagu hkungga hpe, Karai Kasang gaw hkap la nna shaman ya na rai nga ai. Lahkawng yan ta pyi n gun dun lu yang, dai kun dinghku hpe Karai Kasang n mai shaman ai. Ta lu hkra gun dun ma ni a man hta kasi kaja nan rai lu dai. Ta gun dun lu na matu gaw, langai hte langai n kawng hkat ni hpe shamat kau mu, mara matsing da rai yang mu, mara tawngban kau mu, na a kun dinghku hta mara dat ya rai yang, Karai Kasang gaw nga mu nga mai shaman chyeju jaw na re, ngu na n-gun jaw mayu hku re. Anum langai mi shi a madu wa hpe grai chye na ya, shara hpe sakse hkam dan ai. Anum dai ngu ga, dik hkra gade ram chye na ya ta ngu shaloi, ama pa lu sai yaw. Ama pa lu madu wa gaw wa, mahkawn kasha ni hte hpute hkan yup hkawm da. Madu jan wa mu, mara hkat taw wa mu, grai Madu jan grai pawt mayu rai timung, Madu wa hpe shinggan gaw la nga ai. Htaw ngut hkra la ya taw nga, ngut jang Madu wa hpe atsawm sha nta shaga wa da, myit grai galu ai. Ya kun dai kun dinghku hta Karai Kasang shaman ya, ya ma lahkawng rai sai dinghku n bra ai yaw. Lam ana tinang a Madu wa laga wa hte gawk kaw mara hkat taw nga ai. She wa mu yang, tinang gaw wa karawt abye htawng shapyen yu, dai kun dinghku pawt singdawng ai, mara n raw ya marang ai, bra mat na rai nga ai. Dai ala wa Madu jan dai ram ram chye na ya majaw, hpang e sadi dung mat ai, laga num na sem mat ai. Aw, nye Madu jan ngai hpe ndai ram ram chye na ya ai wa, aw, nye Madu jan myit san seng ai wa, nga ya ma bai bai lu sai. Karai Kasang dai hku she shaman ya dai majaw, anhte mara raw hkat ya ra ai, mara n raw hkat ya n mai ai. Hkang mung kaw na, hkang hkan la lahkawng, ayan na adup hkat ma ai, ayan na abyen hkat ma ai, Madu jan hpe ayan na htawng ai hte htwi ai hte, hpa majaw nga yang, Madu jan gaw, wa, mahkawn jahprang pat hta grai se tawn da ai. La law law hte yup ai, la law law hte hkum shan kanawn ga, rai yang gaw ma ting hten mat sai. Ma ting hten mat ai majaw, ma n mai lu jang, Madu wa grau htawng nang zawn re maw dung, ma mu n chye lu, moi shawa num galaw sha, shawa num hte nga abye htawng, ga, Madu jan mung moi lai sai ten, galaw sha shut kau re majaw, hkam sha ra sai. Lani mi na ahkying aten hta gaw, Madu wa mung gade htawng gade abye timung, Madu jan gaw, hpa mu n nga ya, tinang shut dum sai re ai majaw, shi a mara hpe n byin la, Madu wa hpe n tawng ban, Madu wa mung ga, ngai ni num hpe ndai ram adup ai gaw, naw na sai, nga na shi myit yu wa, dai hkying dan na shan lahkawng hpung u wa kaw sa na, ma lu mayu ai lam sa tsun dan ai. E, nan lahkawng ma lu mayu jang, nan lahkawng shut hpyit ai mara hpe nan lahkawng yan tawng ban mu, nan lahkawng shut ai hpe nan lahkawng tawng ban hkat jang, Karai Kasang shaman ya na re. Na a Madu jan moi mahkawn shaprat hta shut lai ai yubak mara ni hpe nang ya jang raw kaya, nga na tsun ai. Nang dai ni kaw na na a Madu jan hpe n adup ai, n abyen ai, na a Madu jan moi na shut ai hpe mara raw kau ya jang, nan hkawm e Karai Kasang jaw na, nambat lahkawng hta, nawku hpung hta 6:29, shat gam akyu hpyi ai lamang nga ai, dai hta akyu sa hpyi u, nga na shan lahkawng hpe tsun dat ai. Kaja wa dai shana kaw na, dai la wa gaw, Madu jan hpe mara raw kau ya ai, n adup mat sai, shan lahkawng ta gundun na akyu hpyi ai, 609 shat gam akyu hpyi, nawku jawng kaw sa lawm ai shaloi, lani mi du ai shaloi, ting hten mat sai anum, Karai Kasang ama bai jaw ya ai, ngu hpe, sakse hkam dan mayu ai. Dai ni na asak hkrun lam hta mung, na a Madu jan hpe nang gade mi n ju n dawng ai timung, mara raw dat ya u, mara raw dat ya re yang, nang ya ra nga ai shaman chyeju Karai Kasang nang hpe bai jaw na re. Ting hten mat sai ma, ting hten mat sai ma, ting hten mat sai numpa naw gaw ma mai lu yang, dai ni Karai Kasang na hpaga ga nga, mawdung dung nga Karai Kasang nang hpe shabran shalan ya lu ai, shaman ya ai chyeju nang hpe jaw ya lu ai. Dai majaw nang mara raw ya u, mara raw ya hte maren Karai Kasang nang hpe bai shaman ya na re. Hpung up sara kaba langai mi nye a Madu jan gaw, grai Madu wa tara hkaw ai, grai byin ai. Rai timung, lani mi na ahkying aten hta e, num dai machyi wa ai, machyi wa shaloi, shi a sara manang wa hpe shaga nna, kyu wa hpyi ya shaloi, dai wa kaning nga ta, na Madu jan laga wa hte hpaw pyen tawn da ai, nang na mara raw ya ra, nang na akyu hpyi ya ra, nga hte sara dai pawt ai. Aw, ngai na ntsa hta, ngai dai ram ram sadi dung ai, ngai mungkan hta grai amying kaba tara hkaw sara langai mi hkra sap taw nga, nang mung dai ram ram she myi man pa, hpa rai na ni a ntsa hta dai ram ram sadi mai dung a ta, ngai nang hpe mara n lu raw ya, nang gaw si matu, ngai nang hpe mara n lu raw ya nga, kachye mu n ju ai nga, pawt mayu yu htawng shapyen kaw na zawn nga, grai pawt mayu ai, shi a sara manang wa, Madu Yesu Hkristu gaw nang hpe tsawra ai majaw, nang hpe ngarai wa na hkye shaw la n rai ni? Nang shi a mara hpe raw ya ra ai. Nang na Madu jan a mara hpe n raw ya yang, na Madu jan gaw ndai ana hte si wa sa na, nang hkrai sha hkam sha ra na re, nga shaloi, kaja wa, chyoi pra Wenyi a n-gun shaja ya hte, shi, shi a Madu jan hpe, Ni nu e, ngai na a mara hpe raw kau ya sai. Ni a atsam hte raw ya lu ai n rai. Madu Yesu Hkristu a tsawra myit hte ngai nang hpe mara raw ya sai yaw. Ngai hpe Yesu tsawra na hkye la sai ngai mung, na a mara hpe raw ya sai, nga na shi n-gun jaw ai. Kaja wa shan lahkawng dai hku na mara, Madu jan a mara hpe raw kau ya ai, shan lahkawng nang chye na hkan mat ai. Shaloi, anum wa mung, laga la hte n hpaw pyen mat ai. Num dai mu hpang jahtum ai shan lahkawng mara raw hkat ai hpang e, ala, ma langai bai lu ya ai da. Dai ni na asak hkrun lam hta mung, mara raw ya grai ahkyak ai. Mara raw ya ai kun dinghku hpe Karai Kasang shaman ya ai. Mara raw ya ai kun dinghku hpe Karai Kasang jai lang ai. Mara raw hkat ai kun dinghku hpe Karai Kasang chyeju madun ya nga ai. Dai majaw na kun dinghku hta sut su mayu i, nga pyaw mayu i, Karai Kasang kaw na lak lai ai alak mi re chyeju hkam la mayu yang, tinang a Madu jan shut ai mara hpe raw kau ya ra ai. Tinang a madu wa shut ai mara hpe raw kau ya ra ai. Tinang kahpu kanau ni shut hkat ai mara hpe tinang raw kau ya ra ai. Shi n tawng ban wa tim, tinang kaw na shawng tawng ban hpang u. Tawng ban ai rai yang, na kun dinghku hta Karai Kasang gaw, Karai Kasang kaw na alak mi re shaman chyeju nanhte hpe bai jaw na re, na kun dinghku hta nga mu nga mai chyeju mung bai jaw na re, ngu na, shadum jahprang Karai Kasang hkrung ai mungga n-gun jaw mayu re. Roma laika daw kaba 12 daw kaji 21 hta, n hkru n hkra gaw nang hpe n dang kau u ga, mai kaja ai hte n hkru n hkra hpe dang kau u da. Anhte gaw n hkru n hkra hpe anhte ni gaw mai kaja ai hte anhte dang kau ra ai. Dai ni tinang a mara n raw ya lu gaw, n hkru n hkra ai magam bungli rai nga ai. Madu wa hpe mara matsing tawn da ai, madu jan hpe mara matsing tawn da lam ni gaw, n hkru n hkra re majaw gaw, dai n hkru n hkra ngai ngu ai myit masin hpe agrawp manyi kaw nna, mai kaja ai hte tinang shawng kaw na, tinang hku nna shawng tawngban wa re yang, tinang a kun n-gu da, Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju mung hkam la na re. Karai Kasang a man hta tawngban chye ai wa gaw arawng lu nga ai. Karai Kasang a man hta ngai hkawng hkik re, ngai grai byin nngai, grai ram nngai, ngai ngu ai myit masin hpe Karai Kasang gaw agrawp manyi kau nga ai. Dai majaw na asak hkrung lam hta ngai kaw na tawngban hpang ra, nang kaw na shawng tawngban hpang u, ngu ai hta, ngai kaw na shawng tawngban hpang ra ai, ngu ai myit masin hpe rawng yang, Karai Kasang gaw na a kun dinghku, na a asak hkrung lam hpe Karai Kasang gaw shaman ya na re ai. Shinggyim myit hku myit ga nga yang gaw, ngai yu masha wa mara hpe n lu raw ya ni ai. Nye a madu jan a mara hpe ngai n lu raw ya ni ai. Nye a madu wa a mara hpe ngai n lu raw ya ni ai. Rai timung, Yesu ngai hpe mara raw ya zawn, ngai mara raw ya ra ai, ngu ai myit hte mara raw ya u. Nang mara raw ya sai, nga jang, asan sha rai na re ai. Nang mara n raw ya re yang, nang hta ana ahka, ana ahkya byin wa na, nang hta hpa mung shaman chyeju n hkam la wa na re. Dai majaw, tinang kaw na mara raw ya gaw, grai ahkyak lam re. Karai Kasang a man hta tinang mara raw ya u, re yang nang mara raw dat hkrum nna, kun dinghku shaman chyeju hkam la lu na re. Na a kawa ni nang hpe jaw ai hku na mi shut ai mi rai, n jaw ai hku na mi shut ai mi rai, nang tawngban u, na madu jan hpe tawngban u, na jinghku jingyu ni, nang shut da yawng hkra hpe tawngban u, nang hpe ga n shaga ni hpe nang shaga u, re yang na a kun dinghku hta Karai Kasang shaman ya na re, na a hpaga hta Karai Kasang chyeju hpe jaw na re, ngu na Karai Kasang hkrung ai mungga hpe ndaram mi n-gun jaw hku rai sai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.